Hoile bi Isor morom pra etu naam bi change kuri dise de. Aro ami kobole mon thaka tu, yate moi bishi bimar hoina aise. Theng beka hoi thakise, hoile moi bi bhal hoi jabo la enika he bhabna kuri thakise. Enika thaka time te bikhai bikhai na berabo napare, enika hoi jaise. Enika pra moi yate punchise. Moi president te kowa tu hunai huni thakise. Ekbar bi ja sa nai president te. Yate ahi na moi, ami prarthana lobole aise de, koi kena ahi kena. Ami la bimar tu dawai khale bhal hobo na, prarthana kurile bhal hobo, etu janibole aise de, enika koise. Etu time te prarthana kuri kena, ami la bimar tu dawai khabole nohoi. Ami hospital te jaise koile, taka poisa bishi phelabo. Aro ami paralyze hoi jabo. Ami bhal nohobo koise. Enika howa pra moi fasting program paise. Fasting lowa time te moi ekla aise, ahi kena bishi moi dukh pai thakise. Moi ekla ahi kena kha lowa bi fasting khan pra eke lote bonai di kena ani de. Moi bisna pra uthibo napare, berabo napare, eman dukh pai thakise. Enika thaka time te moi ketia rati hoi jabo, moi ghumabo time te moi ekla thakise room te. Lathi pra moi ekta lathi dhori na thakise. Etu pra moi fan khan bi, light khan bi enika takhai kena off kuri, enika on kuri, enika dukh pai thakise. Aro bahar te manu khan ahi kena fasting khan, tai khan toh koi thaka awaz toh huni thake. Tai khan ke bi sabole mon, tai khan logot te kobole mon. Hoile bi moi berabo napare, enika thaki na dorja ke lathi pra takhai di kena, khuli di kena, enika sai. Bishi etu jaga te moi kandi thakise, dukh pai thakise. Enika thaka time te moi la sathi aise. Sathi ahi na bishi moi ke morom kurise, bhal pra sai dise. Aro church te tai pra bukhi kena loi jabo. Aro church pra bukhi kena tai punchai dibo. Church te tai naha tak moi church te bohi thaki, tai ahi kena loi jai. Moi berabo napare. Enika thaka moi la sathi pra eman bhal pra moi ke morom kurise, bhal pra sai dise. Etu piche te moi la dada ahi kena, tai aha toh hospital te loi jabole aise de, koi kena aise. Hoile bi moi najabo koise. Kali kusum apni enika paralyze hoi jai na, biya hoi jai na, ghor manu khan pra bi hospital te loi ja nai. Enika koi na ami bishi kandi thaki, bishi mon bikhabo. Ami hi bhal hobo lage. Kote kote hoile bi jabo. Hospital te jabo koise. Hoile moi najabo, ena thakise. Ena thaki na moi bishi mon dukh hoise, bishi kandise. Ami yate president eta ahise. Dawai khale bi bhal nohobo koise. Aro moi yate pahunchi na ase, yate bi bhal nohoile ami kote bhal hobo? Ami bhal hobo jaga kote pabo na? Enika bishi moi kandise, bishi moi mon bikhaise. Enika thaki na moi Isor para prarthana kurise, Isor, moi manu bishi jama kura laga age te jai kena kobo naparile bi, moi la sathi khan ke, moi la sathini khan ke, apni para moi bhal kuri dise koi kena moi laga testimony kobo, enika moi prarthana kurise. Etu piche te moi aste aste para moi olop berabo parise. Enika ahi na moi church te kali nishina tu ami para testimony kobi de koi na madam para moi ke koise. Bahar manu khan ahibo. To moi tu morning te, din te tu moi testimony kobo koi na morning te moi church te jaise. Jai kena moi prarthana lobole jaise. Church bahar te moi bi najani na moi giri jaise. Moi giri jai kena moi theng bhangai dise. Etu din te moi testimony bi koa nai. Theng bikhai na pura moi kandi kandi kena eman moi eman bikhaise. Ena hoina moi hala kurise. Bishi kandise. Sukur pani, sukur pani. Moi najani na, khali mon hi, moi hi najani na kandi jaise. Iman kandi thaki na moi bhabna kurise. Ami iman kandi thakise koile, hala kuri thakise koile, manu khan pra ki bhabna kuribo na? Eneka koi na moi awaz bishi nolabole muk te kapra hali kena moi eneka thing banaise. Etu jaga te moi bishi dukh paise. Moi bi bhal nohobo niki o? Ami ke bimar tu dise niki? Eman tak bhabna kurise. Hoile bi, alak alak condition log paile bi, kandi thakile bi, dukh pai thakile bi, etu khan sob tu Isor pra jitise. Eneka thaka te, fasting manu khan, aha khan bi, sob manu moi ke morom kurise. Bahar manu khan pra ahi kena, sob manu, speaker khan ahi kena, missionary khan ahi kena, bishi ami karne pratna bi kuri dise. Yate sob manu pra morom karne, moi ke khushi pa karne, eneka aji ni pa hoise. Yate thaki na moi, aro ama baba pra morom kura nisna, yate thaka staff khan pra. Etu opor te bi bhal, bishi morom kore. Ami ke alag alag jaga te hoile bi tai khan pra loi jai. Reverend te alag alag jaga te hoile bi jabo de koina moi loi jai. Eneka jana moi healing service te bi moi khushi paise, blessing paise. Eneka bishi yate staff khan pra bi moi karne morom kurise. Etu prayer Sunday te moi hodai moi ahi thake. Kile mane moi bahar te olai jale bi yate jabole mon. Etu jaga napabi. Ami bhabna kuri ase, moi la atma tu yate ase niki? Eneka. Ama baba pra tu jonam kurise, hoile bi, tu pra jonam kura, yate kurise. Etu pra moi yate hodai ahi thake. Bahar te jale bi yate ahibole mon. Eneka thaki na, moi yate hodai ahi kena, moi eku nakuri dile bi, eku modot nakurile bi, ami pra yate taka poisa pra ki lam lam bi modot kuribo napare. Hoile bi, moi laga din, moi laga time, tai khan logot olop hoile bi dibo koina moi kitaba kitaba moi ahi kena eneka thaki ase. Aji yate pra moi olai jai na, kandi thakise, modu thakise, etu khan sob tu paru di kena, Isu morom pra jiti kena, etia tu kote kote thakile bi, khushi pra moi Isu morom pra thaki ase. Aji yate fasting loa khan hoile bi, moi nishina ami khan bimar hoi kena, mon dukh hoi kena, moi tu kineka hobo na koina ami khan bi mon dukh hoi kena ahi na ase niki? Ami khan bi mon dukh nohobo. Moi nishina yate bhal hobo. Etu jaga te moi bhal howa nishina ami khan bhal hobo. Mon dukh nohobo. Aji moi ami khan etu moi laga testimony ami khan te biswasi manu khan age te eneka kobo para. Moi pongcha karne nohoi, moi bhal howa karne nohoi, moi takatwar nohoi. Hoile bi Isu morom pra aji ami khan age te eneka kobo parise. Sob moi laga testimony huni kena, hunibi de koina etu koi di ase. Yes.